iRadio, iAfrica TV Plus. Aniŋ ali baadiŋmaa Nene Mesi Bojang. Ɲiŋ tembeŋ ntelu be studio kono, n na luntaŋ keta miŋ keta, wo le keta Fafa Sanyang ti, miŋ ye a loŋ ko a bota NPP. Ɲiŋ tembeŋ ne m be diyaamoo ke la fannaa miŋ, wo le ka kacaa ke fannaa miŋ, wo lemu bankoo kaŋ, ɲiŋ tembeŋ ne minnu be keeriŋ bankoo kaŋ, ka hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ. Janniŋ ka duŋ programme kono, ka Maarii Mansa Tallaa daandi, ka a tentu, ka a jayi daaɲindiroo bee fannaa la, wo le ɲiŋ ti ko programme ɲiŋ ŋa a kumaasi bisimillahi rahmani rahim, ŋa a kumfaa alhamdulillahi rabbil alamin. A beteyaata kummaa waati wo waati ŋa sii platform wo to ka duwaa ke moolu ye minnu ye a loŋ ko i be ŋa tandaa la, mutoo la fannaa la walla lopitaanoo to minnu laariŋ jee, fo Ala se ɲimmaa bondi jee. M bee dindiŋo ɲoo kaŋ, n kambeŋo ɲoo kaŋ, ŋa ŋaniyoolu ke kiliŋ ti bankoo bi taa la ka meŋ ko Gambia. Ka Gambia ke ɲontaŋo ti, wo le kummaayaata. Daniŋ Gambia be n samba la, ŋa Gambia samba koo to the promised land. A beteyaata waati wo waati ŋa Fafa bisimilaayi programme ni ko wo le ɲiŋ ti ko ka a tandi ko tendaa to, wo le mansa ka ti, wo le ka mansa decide ka a tandi mansa be sii la le. Anduŋ wo le West Coast ti, KMC aniŋ Banjul. So, bari presidential election o, yes, we understand ko ali ye wo maafaŋo win ne. Bari niŋ i naata local, niŋ i naata ɲiŋ parliamentary election o la, ali ye siiraŋo miŋ soto jee, a siiraŋo ɲiŋ i ko a maŋ ke siiraŋ ti, siiraŋ kiliŋ, fo siiraŋ fula, fo siiraŋ saba. Yes. Wo boriŋ koolaa jee fanaŋ, niŋ i naata local government election o la, ali ye siiraŋo miŋ soto, a siiraŋo maŋ siyaa. Aniŋ ɲiŋ dulaa saboolu bee, ɲiŋ ne ka mansa sindi. Ɲiŋ dulaa saboolu, wo le ka decide bankoo be ke ɲaadii. Dulaa saba jee. Wo lemu KMC, West Coast, aniŋ Banjul. Wo lemu kuŋolu ti. Okay, I'm coming. I ye a loŋ. Because niŋ i ye a jiibee, n ka wo le fo teŋ. M be kacaa kaŋ de, m maŋ question olu ke naŋ foloo. Okay. Niŋ i ye a jiibee, because teŋ maafaŋo la, moolu bota naŋ wo maafaŋo la, jamaa baa settleta jaŋ ne to, miŋ ye a loŋ ko around Basse, Sierra, Yuwara, North Bank, wolu jamaa baa bi jee le, family settle jaŋ ne to. Biriŋ i settleta jaŋ to, i ye kotaal saŋ jaŋ ne to, saayiŋ doolemaa baa bi jee, siita jaŋ ne to. Wo le ka population o gana siyandi Kombo bankoo kaŋ. But saayiŋ, the question is, presidential election o, yes, ali winta le, ali ye karte fayi. UDP nkoolu faŋo ye ali tuumi ko ali ye karte suuɲaa le. You understand? Bari parliamentary election, okay, parliamentary election o. I buka m biroo boyi daa kenseŋo. Okay, i buka m biroo boyi daa kenseŋo. Parliamentary election o, ali ye siiraŋo miŋ win, a maŋ siyaa. Local government election o, ali ye siiraŋo miŋ soto, a maŋ siyaa. Anduŋ i be a tandi kaŋ ko ka a tandi ko ali ye majority soto. Even parliamentary ali ye majority soto. Okay, I'm coming. Gambia, niŋ i ko Gambia, election o be Gambia, i buka a je ko, comme i ka a fo ɲaameŋ tendaa la. Boloŋ kono karte o, meŋ be election o, meŋ be the total number registered vote in URR. Ɲiŋ maŋ ɲina a taata le fo 115 to 16,000. And Sierra North fanaŋ, niŋ i ye ɲiŋ compile, it's more than 200,000 votes. And i ka meŋ fo in KM, KM is only 176,000. So niŋ i ye ɲiŋ fuloolu kafu ɲoo ma, a ka munta le jee le kartoo siyaata in KM ti. Daameŋ to i ye a loŋ ko, hani bii UDP maŋ tara siiraŋ soto kaŋ jee ɲaa wo ɲaarandi, itelu ka jee, i maŋ jee kummaayandi. Haa, i maŋ jee kummaayandi, because President Barrow faŋo la wini baa, niŋ i ye a jiibee a ye wini baa meŋ ye a loŋ ko a ye a ke this 2021 election, it's because of the provincial areas. Okay. Though when you go to URR, URR, UDP ye jelu le soto jee? Niŋ i ye a jiibee, it's only 9,000 votes. The entire URR. Anduŋ niŋ i ye a jiibee President Barrow ye jelu le soto, a taata fo 76,000 votes. So niŋ i ye wo difference jiibee, i be a je la a naata ite ka tendaa la meŋ fo. Tendaa la, n ŋa a loŋ ko it's not possible the opposition party ye ruling party daŋ even 50,000 vote la. So, niŋ meŋ be provincial. Bari West Coast loŋ daa miŋ ye a loŋ ko karte kesoo be West Coast a to la. I am coming to your question. Okay. N ŋa a loŋ n ka daameŋ to fo. Okay. The facts are there. Niŋ i ye ɲiŋ fuloolu put together, it's not possible. Opposition party ye NPP daŋ 120,000 la. Mennu ye a loŋ ko ŋa i defeat naŋ wo la. Ka be daa, itolu be jikiriŋ jaŋ daameŋ jamaa soto Kombo jaŋ. Wo mu tooɲaa ti. N na failure lies ta daameŋ, ntolu we knew those positions. Muŋ ne keta la failure? No, no, no. N na failure meant we are working on it. And inshallah, but before working on it, muŋ ne keta la failure ti? The failure mu the voter apathy meŋ ye NPP soto. Because niŋ i ye a jiibee, even in KM alone, President Barrow got 80,000 in KM, Kanifing municipality. Ate daa maŋ mention, presidential election. Okay. So niŋ i naata in the parliamentary election, niŋ i ye NPP la kartoolu bee kafu ɲoo ma, it's only 26,000 plus. I ye bo i ye naa this local government election, niŋ i ye n na kartoolu kafu ɲoo ma, it's 25,000 plus. Okay. So niŋ i ye ɲiŋ jiibee, the difference between the presidential election and this parliamentary plus the local government election, a ka munta le 55,000 plus. Mennu ye kartoo fayi President Barrow ye, wolu maŋ tara finti kaŋ ka kartoo fayi a la candidate le in the parliamentary and the local government. Muŋ ne ye a tinna wo maŋ karte fayi, niŋ a tara ko meŋ President Barrow supporters le wolu ti? Because niŋ i ye a jiibee ɲiŋ karte fuloo bee, ɲiŋ karte fayi fuloo bee, a bee folta sunkaroo le kono. A bee folta sunkaroo kono. One, wo keta n na problem o ti. Especially this one meŋ ye a loŋ ko n tambita, A ye factor jamaa le soto mennu ye a loŋ ko. So parliamentary fanaŋ foolta, parliamentary. Yes, a foolta, election o foolta wo le kono. Okay. I ye a understand? Ǹ ye factor jamaa le soto mennu ye a loŋ ko a ye ruling party batandi le. Because wo maŋ ke hani Gambia jaŋ dammaa. Most of the time, ruling parties, niŋ i taata the urban areas, i ka problem o soto jee. Because of one, moolu la keeɲaa, miiraɲaa le maŋ ke. Doolu ka a je le ko when i ye president elect, so saayiŋ that party control the government power, which is happening now. Because we, NPP, we are the ruling party. Okay. You understand? Doolu be jee, i ka naa ɲina le ko, yes, this local governments and this parliamentary election, a fanaŋ kummaayaata le. Okay. Bari moolu ko, i ko la kummaayaa muta, moolu la miiroolu ka fata jee. Jamaa be jee, wo ka ruling party disturb baake le. Anduŋ, moolu ka meŋ fo, we don't have failure. Even this local government election o meŋ ye a loŋ tambita. Okay. NPP how many seats le soto? About 62. Niŋ i ye a jiibee 120 wards. Okay. So our alliance parties, niŋ i ye i bee kafu ɲaama, a taata fo 60 something. Okay. 62 wards, mennu ye a loŋ ko ŋa a win. Okay. This is a massive win for NPP. Massive win for NPP. NPP, yes. Seats. Huh? Due to the seats, ali ye massive win soto wo to. Yes. But niŋ i naata voting na, niŋ i naata karte kesoo la, UDP ye karte kesoo meŋ soto, ate le mu wo soto. UDP ye karte kesoo meŋ soto, n ka wo le fo, this is local government election. Okay. And this parliamentary election, ntolu la moolu, i la mutoo, moolu la mutoo ɲoo fee a dasata le. Bari bii laa, a naata bii laa, i ye presidential election o, i ye wo le kumandi jaŋ. President Barrow will defeat these people massively. Wallahi, I can swear to that. Because that's the time the supporters and the sympathizers of NPP, wo tumoo i ka finti naŋ ka kartoo fayi. But these elections, komi n na factoolu meŋ fo, n na factoolu fo i ye, this sunka and the opposition la kartoolu ka taa fayi. It's only six, this is our problem, and this problem has been solved now. I can promise you this. I ko ali la ɲaatonkaŋ, i ko ali maŋ ɲaatonkaŋ bendoo, ɲaatonkaŋ kendoo tomboŋ. Ɲaatonkaŋ, every I ko ali la executive olu tombondoo ke ɲaamiŋ, so correct. No, no, no. I ye a loŋ, every political party, especially the ruling party, niŋ independent kuwo. No, no, moolu si kamfaa noo. Anduŋ niŋ i taata independent, the same thing can happen to this other candidate. Anduŋ ɲinaŋ ntolu batandi, we are talking about the parliamentary and this local government. Party is about majority. That's the Bari moolu ka miŋ fo le ɲiŋ ko majority ka taa daameŋ to, i ko ali buka lafi wo la, i ka tomboŋ na feŋolu je le ne a diyaa ali la. Ŋa a je jaŋ ne, Amma Jite wo le fo ka a tandi ko, Amma Jite taa jiibee hani saayiŋ, Amma Jite le bo NPP ka independent loo, wo a ye big fraction le fanaŋ. That's the hard fact. No deny noo le. Anybody in NPP. Mun na biriŋ Amma Jite taata, bari we are not talking about Ahmad Jite. I ka meŋ fo wo le the presidential, parliamentary and the local government election, the past one. This is what we have to put our references. Bari saayiŋ, but dala pina, daa miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa naŋ, a maŋ sii foloo, ali ye jee seneyandi foloo, because dani ma suti ali la. Because wo le ɲiŋ ko, ali la selection o with NPP la selection o miŋ keta Amma Jite side. Amma Jite bota party kono miŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte niŋ nte meŋ na fanko, a buka kuma fo miŋ ye a loŋ ko is relate to NPP. A ka miŋ fo loŋ ko a be a make sure ko ate win, anduŋ niŋ ate win na, he has nothing to do with NPP. Yes, because a be independent. Bari niŋ a loŋ ko when in Jite win, Jite cannot go without NPP. So, of course, because he is still NPP. Niŋ Jite winta in West Coast, he is still NPP. Jite, even Jite is the chairman of West Coast. Jite must work with the ruling party. He must work with the central government. So, and the central government, Jite is part and parcel of that. Meŋ ye a loŋ ko, i ye a saabu President Barrow win. So, niŋ Jite winta, alhamdulillah, it's still NPP. So, i lafita ka a fo moolu ye ko niŋ Jite winta, still NPP. And niŋ i ye a jiibee NPP ŋa jelu le be a nooma, moo jamaa le be Jite nooma. Meŋ ye a loŋ ko they are following Jite. Most of them are NPP. Allah, because he went to the nomination, yo, lol. Ali la nomination ŋa a je le, moolu miŋ taata jaŋ, ŋa a je le, Jite taata nomination. Nte maŋ tara in West Coast. Yes. Haa, bari ŋa a je KM le. And West Coast la nomination o maŋ kuu baa loŋ. Ŋa a bee je le. Even KMC, i ka ali Bakary miŋ tomboŋ. Ay, it's not, i ye a loŋ, moolu jamaa baa bi jee ko i maŋ appreciate. Jumaa le be wo appreciate? Moo wo moo maŋ Bakary appreciate, wo maŋ tara NPP. Maybe wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko, i ye a je ko, their candidate, a la position is in jeopardy. So, wolu le te Bakary appreciate la, bari Bakary is the best candidate nte si meŋ fo noo here. KM, NPP si meŋ put noo puru ka Talib uproot. Ka Talib bondi. Ye ka a bondi. Inshallah. May 20, Bakary win la. Inshallah. Bari i ko ali la underground wolu maŋ tara beteyaariŋ. Wo le ye a saabu ko ali la kuwolu buka taa ɲaama. Underground jumaa? Moolu ka wo le fo, i ko ali la underground wolu maŋ tara taa kuu kaŋ. Ntolu la party la underground is in order, especially KM. But it's in order. Anduŋ n bi naa campaign o daminɛ la, i ye a loŋ ko campaign o will open officially on Saturday. I be a je la le meŋ be ke. Bari i ye miŋ fo, doolu faŋ ka miŋ fo, i ko President Barrow ɲanta ka a try le, NPP, moo wo moo ye a loŋ ko West Coast, KMC aniŋ BCC, a ɲanta ka wolu bee bondi le, moo wo moo ye a loŋ ko. Daliili jumaa kamma? I ko because atelu, ali maŋ tara dookuu la. Yoo le. Ok. N maŋ tara dookuu. Aniŋ wo meŋ be KMC, Banjul and West Coast, wolu ye campaign ke le, President Barrow win to a margin, and President faŋo doesn't expect that. President Barrow maŋ expect. No, no, it will be up to 200,000. No, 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 no. If I myself, nte, ŋa a loŋ ko President Barrow will win, inshallah. Bari, comme 200,000, nte faŋo maŋ wo expect, to be honest with you. So, niŋ i ko wolu maŋ tara dookuu la fanaŋ, maybe ali la NPP nkoolu le ka ɲiŋ fo, because i ye miŋ fo wo le niŋ ko, bari political party o niŋ a warata wo buka baayi noo jee. Political election i maŋ failure soto. Haa, right now, n maŋ bala president, n maŋ bala failure soto, aniŋ n be NPP la Kombo tundoo la, muŋ ne a tinna i ka failure soto? Kombo tundoo la, n ka wo le fo. Kombo mu tubaabu bankoo le ti. Kombo la carte, moolu la miiraɲaa. When they are supporting ruling party, niŋ i be Kombo jaŋ, aniŋ Santo is different. Santo to moo buka lafi, carte fayoo te tara keriŋ, a maŋ finti a ye taa carte fayi. So, niŋ wolu be ruling party support kaŋ jamaa jamaa, this is the problem. Wo maŋ ke aniŋ Gambia jaŋ dammaa. Anywhere in the world, ruling parties, this is their big problem. Niŋ i naata i la Kombo bankoo, so we see those solutions. Doolu ka miŋ fo le ko at least no, hani Maimuna ye miŋ ke CRR South, ka atelu maŋ windi. Yes, CRR South is NPP. Let me tell you, CRR, URR, every political party, i ka strongest hold soto le. Anduŋ CRR, URR, NPP la stronghold le mu jee ti. Comme n ka meŋ fo jee. Muŋ ne NPP ke jee stronghold? Fo i ɲaamaa jee n ka meŋ pull jee. Hani, ali ka meŋ pull jee, moo le ka dookuwo ke jee. Moo jumaa, moo kiliŋ si dookuwo ke noo ka moo bi. Bari executive, fo maa la mandate le ko ke. Niŋ a taata jee, bari ali fanaŋ mandate loŋ ka dookuwo ke. NPP la ka win jee. By-electionolu keta jee le, i ɲaa ye a je le winta jee. Fafa. URR, CRR, wo maŋ, wo is no-go area. Ali sonta le failure ko a tooɲaa tooɲaa, ali maŋ tara dookuwo ko moolu ka. Hani n maŋ a fo i maŋ tara dookuu la. N ko ali maŋ tara dookuwo jaŋ ɲaamiŋ. Komi wo noolu be dookuwo jaŋ ɲaamiŋ. No, n bee be dookuu kiliŋo le. Niŋ i futata dulaa to, dulaa to meŋ ye a loŋ ko moolu la miiraɲaa towards ruling party, aniŋ provincial, n ko this is different. In provincial area, niŋ i taata jee, hadamadiŋo buka tara suwo kono, tana te a la, a maŋ finti ka taa kartoo fayi. Bari jaŋ moolu ka ŋaaɲaa wo la, you don't vote. Anduŋ wo jamaa jamaa ka ruling party la affect. N ka jee le fo i ye. Ok. Maimuna maŋ tara sabatiriŋ CRR, a be sabatiriŋ jaŋ ne. Haa. A maŋ tara sabatiriŋ jee, a be sabatiriŋ jaŋ ne. Bari saayiŋ moo maŋ tara sabatiriŋ. Ok. So niŋ wo ko, wo be a la TOR le kono, pour ka musoolu kafu ɲoo ma, pour ka taa jee ka campaign. Alhamdulillah, niŋ a taata jee campaign ka sooneyaa a bulu le. Anduŋ a taata jee meŋ na, ŋa siiraŋolu meŋ be jee, a ye i bee sika naa, niŋ i naata a ye i dii President Barrow la. We congratulate her for that. Atelu ka moo miŋ na congratulate, aniŋ of course, every day, congratulate la. Anduŋ we are hopeful for this chairmanship, both North and South fanaŋ, NPP will win, inshallah. Ok, then a kumaata baake le. So, all secure that. Seat doolu be jee, NPP, all, they are no-go area for this opposition party. Ok, then. Yes, URR, CRR, North and South, North Bank, all Banjul, Ala deemaaroo, all. Ali la yaakaaroo Brikama ɲaadii niŋ KMC? Brikama candidate siyaata ɲaameŋ, NPP si win noo jee. Sidi can win in Brikama. Muŋ ne la. Any candidate can win in Brikama. Haa, any candidate. Bari m be atelu la candidate la. Yes, na candidate. We have a candidate. Moo candidate. NPP is the biggest political party. Why do you think NPP is the biggest party? Any region, NPP can win. Why do you think NPP? We have the highest number of votes in those regions. High number of votes after presidential election, maŋ feŋ win noo koteŋ miŋ ye a loŋ ko is majority. Go. No, come on, come on, be serious. I'm asking you. This is very serious question. Go. You see, so you people are counting the seats. The seats, ali ka wo le calculate. I ye a loŋ muŋ ne ka ke, i ye a loŋ muŋ ne ka ke. Ali ka seats le calculate. Niŋ i naata niŋ West Coast fanaŋ la, niŋ i ye ali buutee seats la, in other way, i ka naa i ka ali buutee votes la. Presidential election na maa le ŋa a je. Niŋ i ye votes jiibee, i ye a loŋ what election cycles i ka fata le. This mayoral and the chair, kaŋo ɲiŋ. Ok. So ŋa naa ŋa continue to because m be line o fanaŋ yele la. Ɲiŋ tembe na ŋa kalamuta nuŋ ko fanaŋ, PURA ye letter samba le ka taa King FM. Daamiŋ ye a loŋ ko a keta ŋunuŋunoo ti bankoo kaŋ. Bari, niŋ n si Ibrahim Jarra soto noo line o to m be a ɲininkaa la, muŋ ne ye letter o sii King FM, pour ka ɲininkaari ke i la feŋo la ɲiŋ tembe na. Hello, Ibrahima. Yeah, yes, Prince. Abaraka baake, i ye n kumandi i la programme o to ɲaameŋ, aniŋ i la luŋtaŋo be jee Fafa, ŋa ali bee kontoŋ. Thank you. Abaraka baake Ibrahima Jarra. Ɲiŋ tembe na i bisimila Bii Tiloo programme o to. M be ɲininkaaroo ke la ŋa letteroo le moyi miŋ ye a loŋ ko doolu ye a je, doolu fanaŋ ye a tandi ko letteroo le be King FM. Daamiŋ ye a loŋ ko a be naŋ PURA. Ɲiŋ letteroo muŋ ne ye a sii King FM? Yes, leetaroo naata naŋ King FM le. Leetaroo ɲiŋ piira ko miŋ ye a tinna i ye a samba naŋ jee, wo le mu i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko contents, wo le mu programoolu miŋ ye a loŋ ko n ka wolu le bondi King FM. I ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta wolu niŋ n na lansiinoo ɲiŋ na sartoo ɲiŋ be fo ka ɲoo ko le. So, wo ɲaama, ntelu mu moolu ti, wala King FM ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i jaabi. Ka a fo i ye ko muŋ ne ye a saabu i maŋ ɲaŋ ka luwaa landi i kaŋ. Leetaroo ɲiŋ a ye wo le feriŋ wo dulaa ɲiŋ to. So, kabiriŋ ɲiŋ leetaroo ɲiŋ naata naŋ jee, a naata naa moo jamaa le jaahali baake. Muŋ ne ye a saabu piira i be safeeroo ke la ka taa rajoo kuŋo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko itelu bee wolu ye sartoo ɲiŋ, wala lansiinoo la sartoo ɲiŋ, i be a tiɲaa suula baake. Bari itelu maŋ a seneyandi. Programme jumaa le ka ke King FM? Hello? Ali ka programoo fintindi le, wala ali ka programoo fo le, kibaaroo fo? Ko i be a fo la ko a ka piira la sartoo ɲiŋ, a ye wo tiɲaa le. Because programoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le outstanding-ta King FM, wo le news ti miŋ ye a loŋ ko nte niŋ Lamin Sanyang ka wo le anchor jee. Anduŋ nte, I know, ŋa a loŋ ne ko wo programoolu ɲiŋ niŋ a tara duŋ ko n ka a ke. Anduŋ n ka meŋ fo jee a maŋ ke tooɲaa ti, a maŋ sabati, a ka munta nte duŋ nte sara la jaŋ, m be siiriŋ jaŋ, m be diyaamu kiiriŋ. So, programme miŋ ye a loŋ ko wo le ka fiti, as far as nte ye meŋ loŋ, wo le programoolu ti, they are factual, ethical, professional. I niŋ dookuwo nootata le, aniŋ dookuwo la sartoo diyaamu moolu le, moolu miŋ ye a loŋ ko i bota different political parties le, anduŋ wolu faŋo daa ka diyaa naati le n na bankoo diŋolu teema. Bari fanaŋ, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa kontiboo, naata nuŋ ko wo le miinta ko, i maarii mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be wo le wulindi kaŋ. Sene wa wolu maŋ lafi tooɲaa la. Yaa, bari n ka ɲininkaari doo fanaŋ miŋ ti wo le ɲiŋ ko ka a tandi ko fo ɲiŋ tembeŋ na, walla biriŋ a kumaasita niŋ saayiŋ tembe, ite la kibaaroo ka a fintindi King FM. Aniŋ biriŋ King FM Well, n maŋ a kalamuta, King FM danda la ɲaameŋ. Niŋ i hakiloo be a kaŋ, King FM be nuŋ radioolu kono le, meŋ ye a loŋ ko 2019 Gambia mansakundaa ye a soroŋ. A ko ntelu ye moolu silandi le, i ye a moŋare soroŋ, i maŋ daliila yitandi. And up to now, none of the ministers, wala tuma piira la, niŋ i ye moo wo moo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ye King FM soroŋ, wala jumaa le ye radio soroŋ, dafa ka semboo le taamandi moolu kaŋ. Because a ye a tinna itelu maŋ a kata, komboo la ɲiŋ tubaabu bankoo kaŋ jee, wo le nte daa la ti. So, wo ɲaama ntelu la radio meŋ mu King FM, aniŋ radio, i ko wolu ɲanta ka soroŋ ne. Bayiri ntelu le moolu ti miŋ ye a loŋ ko NPP, I'm challenging them to produce an audio, daameŋ ye a loŋ ko wala kumakaŋo nte ye meŋ fo n na programoo to, ko moolu ye ko, ali naa ali ye kartoo fayi opposition, ali kana kartoo fayi NPP. You know, it is not my problem if you vote for NPP wala i maŋ kartoo fayi. Nte be meŋ na jee wo le mu to inform the people, ka moolu kalamutandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. M be a ke kaŋ ɲaadii le, wo le mu ka mansakundaa kontiboo, ka tooɲaa fo moolu ye kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. And that is part of my job. N na dookuwo mu meŋ ti wo le to report factually, ka tooɲaa fo moolu ye kuwolu to miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ. And so fo saayiŋ, wala doo meŋ ka wo fo, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ ne pour let me shy away from my responsibility. Dunoo meŋ be n bulu, ŋa wo bula, ŋa ke moo ti miŋ ye a loŋ ko, n ka le kumoolu fo miŋ ye a loŋ ko i maŋ sabati wo radio to. Kuma wo kuma miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo wo radio to, n ka a bondi kibaari kayitoo le bala. Niŋ n maŋ a bondi kibaari kayitoo bala, m be a bondi la moo senuŋo le buloo kono, meŋ ye a loŋ ko a keta a maarii ɲaa la le, wala doo maarii faŋo kuwo ɲiŋ ye wo le batandi. So how am I responsible for anybody's failure? M be ke noo la ɲaadii le ka moo doo batandi ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ? Imagine, piira, World Press Freedom Day, luŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a londi pour journalistolu la luŋo. You cannot even celebrate journalists, but you try to traumatize them. I ye a ke luŋo ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko i lafita ka wolu niyo toorandi, to restrict them and prevent them from doing what they're supposed to do. You know, it doesn't tell about the level of press freedom in this country. I ka meŋ fo, wo le mu ko Gambia, kabiriŋ President Barrow naata naŋ, journalistolu ye ɲoŋ taayaa le soto jaŋ aniŋ wo siifaalu. But every day we are facing harassment. I be moolu tooɲee kaŋ, i be boyi kaŋ. We seeing party militants, not even the NPP, even other political party militants. Every day i be kumakaŋolu fayi kaŋ, i be feŋolu fo kaŋ. And none of their top brass, wala dum alfaalu meŋ be sante, i be a fo ke, ali ka ɲiŋ maaɲaa meŋ ke, ali ɲanta ka i dahaa la. So, m be meŋ je kaŋ wo le mu, ntelu be tooɲeeroo le kono, moolu be n tooɲee kaŋ ne, hani bii m be sabari le, m be n na dookuwo ke kaŋ, n ɲanta ka a ke ɲaameŋ, hani wo bee ɲaama, mansakundaa lafita ka semboo taamandi moolu kaŋ koteke. Bayiri niŋ i ko moo ye ko, ite maŋ a ke kuu, i be dookuwo meŋ na, i maŋ a ke kuu. A la ke kuubaliyaa ɲiŋ tandaa la. Piira ɲanta ka a fo n ɲe, ali la lansiinoo la ɲiŋ sarti kaari, luwaa kaari, ali la ɲiŋ programme kaari, a fele a ye wo sartoo ɲiŋ, a ye wo tiɲaa. Ali ye ɲiŋ programme kaari, naata ali la kibaaroo le, ali ye ɲiŋ programme kaari, ali ye wo le ke. Wo luŋo ɲiŋ na ali maŋ tiliŋ, ali ye meŋ fo jee, a maŋ ke tooɲaa ti. Ali ye a fo jumaa le ma? Because nte, you know, niŋ a tara nuŋ ko ŋa kumoo fo moo ma, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti, I'm ready for anybody meŋ ye a loŋ ko ŋa kumoo fo moo ma, meŋ ye a loŋ ko i ye a sabatindi ko ŋa meŋ fo wo ma, a maŋ ke tooɲaa ti. Of course, I will apologize. Bari m maŋ wo kuwo ɲiŋ, m maŋ wo le je. Ŋa kuwo miŋ ye a loŋ ko m be wo le ke la as King FM, meŋ ye a loŋ ko ntelu maŋ a kalamuta. Anduŋ niŋ ŋa maarii fanaŋ, you know, even kibaari bundaalu be bankoo kaŋ. Jumaa le be jaŋ miŋ ye a loŋ ko i be a fo la kibaari bundaalu faŋo ka erreur ke, they will come out and do a return. Okay. Niŋ a tara i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, ite fee aniŋ journalist sartoo maŋ taa. All right. We have the media council. Report me there. All right, Ibrahima, wala mansakunda aniŋ PURA i lafita ka semboo le taamandi moolu kaŋ, ka i danku kumakaŋo la, because NPP la militantoo doolu bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu be PURA kumandi kaŋ ne. And even the Minister of Information ka a fo wolu maŋ tara dookuwo la. So, anduŋ wolu ɲanta ka ɲiŋ radio ɲiŋ ɲanta loŋ. Bari i ye tuumiroo fanaŋ laa ali kaŋ. Ibrahima, i ye tuumiroo doo laa ali kaŋ miŋ ye a loŋ ko a ko ko i la kumoolu ka finti naŋ saatee kono ko UDP le mu ali ti. M maŋ a loŋ i ye muŋ ne je wo to. Well, I think, you know, those are statements miŋ ye a loŋ ko nte maŋ taa wolu jaabi la. I think it's the same people mennu ye a loŋ ko kabiriŋ kumakaŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le kaŋ, kabiriŋ 2017, ntelu bee meeta n na kibaaroolu la. Wo tembeŋ na kabiriŋ ka n na kibaaroo ke, i ka meŋ fo wo le mu, ɲinnu mu dooyinkuwolu le ti, ali ɲaa ka sii la. So then when UDP came to opposition, i ko ɲinnu mu UDP. You see, nte, I don't even have time to show people that, you know, UDP le mu n ti wala NPP. Nte, I control myself. N na personal autonomy lies in my hand. Nobody pays my bill. So, nte, n na sara n faŋ buloo be nte faŋo le bulu. A maŋ ke moo le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be nte dictate la ka a fo n ye. I don't have problem with what, so, NPP niŋ n suulata i la, I call them on issues, I engage them. UDP niŋ n suulata i la, I call them on issues and engage them. And that is, you know, across the board, any political party miŋ ye a loŋ ko, and I have evidence that in fact to show that, oh, I engage all political parties. Okay. A tuyaata maarii le bulu, how you, i ka ntelu la news, i ka a read ɲaadii. If saying the truth on what the paper said, ka wo relay wala ka wo kibaaroo futandi moolu ma, wo le ke UDP ti. So be it, bari nte kibaari kayitoolu ye meŋ bondi, n ka wo le karaŋ, aniŋ fanaŋ kumoo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ moolu la kuwo la, ŋa a karaŋ. Okay. Electionolu meŋ tambita, to every party miŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo ɲiŋ, candidateolu bota party party, irrespective of whatever meŋ keta, I reach out to you and speak to you. In fact, one of my interview, I spoke to one of the presidential advisors. All right. All right, Ibrahima. Bituŋ ɲiŋ kuu muŋ n si a fo noo ko, ɲiŋ tembeŋ na, ali muŋ ne mu ali la silandi daa ti, ali silata le baŋ fo duŋ a maŋ siloo duŋ ali la? Because niŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko i ye a wondi. Ŋa safeeroo meŋ ke Facebook o to, I took to my social media page puru ka safeeroo ke. Ŋa safeeroo meŋ ke Facebook, wo le mu ko Gambia mu luwaa bankoo le ti. Anduŋ ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko nte be taama la luwaa la, nte be luwaa le kono, anduŋ m be taama la luwaa le fanaŋ na. All right. Bari fanaŋ, m mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko nte kiila ŋa m buloo landi ɲoo kaŋ, mansakundaa ye n tajiriyaa siiɲaa fulanjaŋo la. Because i ye foloo i naata i ye n tilimbaliyaa, we accepted and move on. Koteke niŋ i lafita ka muru daŋ ka tilimbaliyaa taamandi moolu kaŋ koteke, ntelu fanaŋ, ntelu mu bankudiŋolu le ti, komi itelu fanaŋ mu bankudiŋolu. Ŋa luwaa la siloo, ntelu be wo le nooma la. Because if niŋ a tara moo be jee meŋ ye a feel ko semboo le be ate bulu bii, a maŋ meŋ diyaata moo meŋ ye, a si a ke noo a la. That's fine. All right. Bari, you know, Ibrahima, ŋa a loŋ ko i la semboo ɲiŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka labaŋ. All right. So, wo le meŋ kummaayaata wo le, luwaalu mennu be bankoo ɲiŋ kaŋ, ntelu niŋ mansakundaa bee ɲanta ka bula wolu nooma. Kuwo kuruŋ ne miŋ ye a loŋ ko m be a taamandi la, ŋa a taamandi wo ɲaama. I ye foɲo ka bankudiŋolu silandi puru ka i la dookuwo ɲiŋ ka a ke a ɲaama. Okay. So, nte ŋa a loŋ ne ko n na dookuwo ɲiŋ m be a ke kaŋ. Nte buka duŋ petty kuwolu kono, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ kuu kalas kalas, i ye bo la jee. Even on social media, you know, on issues miŋ ye a loŋ ko it might even affect me. I don't go there to start, i ka safeeroo ke. A baraka. Hardly will I even write on something. Okay. Because, you know, wo be puru to make sure that let me just get focused, n kana soŋ feŋ ye n distract. Ate, m be focus riŋ ne, anduŋ n te soŋ na feŋ ye n distract. N na dookuwo ɲiŋ ŋa a loŋ ne ko m be a ke kaŋ to the best of my ability in a factual, unbiased and fair manner. M be a ke kaŋ wo le to. And if anybody feels that ŋa meŋ ke ŋa sartoo tiɲaa la, I'm challenging you to produce your evidence. A baraka. I la seedoo bondi ko ŋa ɲiŋ kuu kaŋ le ke, meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa. Because moolu meŋ ka nte jalayi, ka a fo n ye ko, woto i ye meŋ fo ko, i ka a fo i ye ko i mu UDP le, woto mennu ka wo fo bii, kunuŋ wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko I gave them platform. Okay. Wo waatoo la meŋ ye a loŋ ko moo jamaa le bi jee ka i bayi le, ka a fo i ye ko m maŋ taa platform o dii i la, ŋa platform o dii wolu la wo time le. If they think ko saayiŋ i naata le, they are close to the breach of power, i riyara semboo la, i ɲanta ka nte kajapi le whatsoever. That is left to them. A baraka baake, Ibrahima. Dookuwo niŋ i be a ke kaŋ, you present diversity. Moolu mennu maŋ tara kuu kiliŋ, i ye kaŋo dii i bee la, i bee diyaamu. So, and I will continue to do that because m maŋ moo meŋ be a saabu la fitinoo be ke la ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari fanaŋ n te boyi la puru ka n na dookuwo ke a ɲaama. A baraka baake, Ibrahima Jarra. A baraka. Maŋ ba try la. Mboolu duŋ fo n ko jaŋ kayinta ali la moolu ye leetaroo samba ka taa King FM ka a fo ali ye ko m be m bulu kondiŋo likiliki la le. Fafa. N na reaction o ɲiŋ, n lafita kuu dantaŋ ne le deny la jee. Mennu ye a loŋ ko, komi a ka a fo ko NPP nkoolu, walla moo ye audiolu bondi komi King FM. I tarata, i keta sababoo ti meŋ ye a saabu ko NPP nkoolu ye audio doolu bondi ka radio doolu. Radio doolu, like King FM meŋ be keeriŋ, i keta sababoo le ti mennu ye a loŋ ko NPP ɲiŋ kariti fayo i maŋ i failure soto jee. Nte, personally, nte mu NPP nkoo le ti, anduŋ NPP executive member le mu. Okay. Ɲiŋ be kuulu le kono mennu ye a loŋ ko ntolu maŋ a bula n na problemoo kono. King FM, they were here, meŋ be keeriŋ be jaŋ ne nuŋ. Bari wo maŋ a saabu m maŋ UDP buutee both KM and West Coast in the presidential election. Anduŋ wo kariti fayo, Niŋ a jiki moo jamaa ka finti wolu la, wo kariti fayoo la. So, wolu maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko nte aniŋ NPP n ko ye a fo, a ye a fo n ye personally. Nte buka a je ko King FM la kuwo le ye a saabu ntolu la na failure soto. Ntolu ye failure soto meŋ to, ŋa wo loŋ ne. Anduŋ King FM la problème o te wo kono. King FM la broadcasting te wo kono. King FM la broadcasting wo be niŋ pour a la feŋ message o, wo niŋ Lera Seniye. Ŋa a miira niŋ pour a so kuwo ɲiŋ negotiate noo to their level. Bari comme n ka a fo ko NPP la kuwo, no, niŋ politique be a kono, ntolu la NPP la politique kuu te a kono. Because ntolu ye n na discussion o ke la at the highest level faŋ. Both the regional and the national n siita le, we know our problems, and our problem o, inshallah, ŋa i solve le. We are now heading to this mayoral and the chairmanship election, and tumandoo be a to, a be finti la jee le, moo bee ɲaa be a je la. Wo maŋ ke King FM la, King FM maŋ tara ntolu la problem kono. So I want Jara to know that. Fafa ye wo dulaa senendi le, a ko i la programme niŋ King FM programme. Maybe they are sympathizers, but NPP la at the highest level, wolu King FM la kuu maŋ ke ntolu la problem. Ntolu la problem o meŋ ti wo le n na moolu le buka finti ka taa kartoo fayi. And we are working on that pour n na moolu se finti this chairmanship and mayoral election, i ye taa kartoo fayi. Muŋ ne mu i la jikoo ti, aniŋ ali wo be fail le, miŋ ye a loŋ ko niŋ ko a ye fail le, wo le ko tendaa to maŋ soto. Bari saayiŋ, i be ɲaadii? Because ŋa a loŋ ko a maŋ jite, a maŋ jite, i a maŋ jite, ali nomination day je le. I ye a la turnout o je le. I ye Yanks Darboe turnout o, wo niŋ Pa Modou Mbodj, wolu bee turnout o. So, ɲinnu bee mu turnout o miŋ ye a loŋ ko crowd fintita le. Bari, you know, i ye a loŋ, Nene, UDP, moo si a fo i batakuŋ juloo be saariŋ daameŋ to. Ka ko KMC jarata le. I be bata si a fo n ye, miŋ ye a loŋ ko KMC ko joo. Wallahi, a si dooyaa ɲaa wo ɲaarandi, i fanaŋ naata kordaatiyolu dahandi la meŋ to. Bari Fafa, ate le a fo ko bankoo ka taa ɲaamoo le. Fafa, ate le maŋ a fo ko bankoo ka taa ɲaamoo le. Banko? Ate le ko bankoo ka taa ɲaamoo le. Mbo la ma 350 million dollars miŋ ye a loŋ ko KMC ka collect annually. Wo kodoo le, i tara miŋ. Do you think this is a small money? Ɲininkaa, a buka soto a be meŋ jaabi. Ka a fo taali be dookuwo. Baba, KMC la naamoo ka duŋ noo? Bankoo ka naamoo miŋ kaniŋ, naamoo ka taa mintoo le to? I'm just... Bankoo la naamoo be Central Treasury le. Central Bank wo ka tara wo to. Bankoo la naamoo, dipitoolu ye a loŋ ne ko bankoo la naamoo ka duŋ daa wo daa. A ka duŋ mintoo le to? Bari KMC la naamoo ka duŋ daameŋ to, moo wo moo wo loŋ. This is a very simple question. A kodoo le, baa i faŋo la. KMC la kodoo. KMC, 300 and something million. Approved from the National Assembly. Bari bankoo jamaa baa ka, bankoo jamaa feŋ jamaa baa bi jee, AU lom, EU, World Bank. Both grants and loan, dipitoolu ɲininkaa. Nene, dipitoolu ɲininkaa, dipitoolu, they can tell you that. Bari dipitoolu ka a fo ko, n ka dipite doolu fene je ka a fo bankoo ka baluu niŋ dontoroo le. Dontoroo je. Haa, bari saayiŋ Gambia faamata dontoroo le sanji. I ko Gambia faamata? A fo n ye. Luŋ jumaa la, luŋ jumaa la? No, I don't know. N maŋ a loŋ. Waati jumaa la Gambia faamata dontoroo la? When a labanta dontoroo? Nte maŋ a loŋ de. Waati jumaa la nte ye a loŋ ko Gambia faamata dontoroo la? Bii bii la a loŋ mansakundaa la most of the projects, a bee ka dookuu ɲiŋ bankoo la. Project jelu le bi jee miŋ ye a loŋ ko a dookuuta mansakundaa la kodoo la? Bankoo. Nene. Saba, no, you demand for saba. Saba fo n ye miŋ ye a loŋ ko a dookuuta mansakundaa la kodoo la, lafita wo le la. Miŋ ye a loŋ ko EU maŋ maabee jee, World Bank maŋ maabee jee, bari lafita projet saba fo n ye miŋ ye a loŋ ko a commenceta bankoo la kodoo. Projet o meŋ bi taa kaŋ. A juloo be joo kaŋ naamoo la? Banjul projet o meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ bii. A keta juloo ti wo, a keta pre-finance le ti wo. A juloo be joo kaŋ Gambia la naamoo? Gambia naamoo. Ali ko naamoo, wo naamoo. Kono Talib ye ɲiŋ meŋ ke teŋ. A be joo kaŋ Gambia la naamoo? So saayiŋ Talib ye wo ke, ite muŋ na understand is different. This one, luwaa le be jee meŋ ye a loŋ ko the 60% of the rates and our taxes, the duties, i ka meŋ collect from the markets, a loŋ ko wo ɲanta muru la moolu kaŋ. Central Bank ne, no, central government ne 60% wo niŋ government ka a murundi back to area council. Central government la naamoo niŋ kuwolu bee, niŋ i ye a jiibee bii, sarali le ka joo wo la. N ka miŋ fo i ye. Central Bank, no, sorry, Central Bank. Central government ka miŋ soto, i ka a muru back to the council. We are talking about the council. Miŋ ɲanta ka council. Abdullah be tara jee le, miŋ ye a loŋ ko Talib Ahmed Bensouda, maybe inshallah, m be a soto la jaŋ ne, a be sii la jaŋ ne, ŋa a loŋ. A ɲiŋ ŋa ɲiŋ kuu saboo la de, na meŋ fo i ye. Meŋ ye a loŋ ko moolu be benefit kaŋ a la. No, bari i ye a loŋ, bari i ye a loŋ, we are on this sarali niŋ feŋolu mennu ye a loŋ. Na naamoo niŋ feŋolu mennu ye a loŋ, i ka i joo central government. I ko le muru sarali ka joo le, i nana maŋ kari moo ye tambi. Bari Fafa, nte ka miŋ fo i ye. I ye meŋ fo n ye, nte ye i jaabi le. Fafa, i nana maŋ sarali moyi, sarali ŋa miŋ dookuu, sarali i ka n joo wo la. Sarali ŋa miŋ dookuu, i ka n joo wo la. No, listen, i ko. Wuroo te kuma la saato. I ko? Niŋ mansakundaa maŋ joo. Moolu ka miŋ dookuw baŋ sako. We want to put Gambia first. I be a je ko at least then ntelu fanaŋ si proud noo ka a fo Gambia loŋ. Time o fele a banta jee le, Fafa, 30 seconds. Muŋ ne mu i la? Yeah, alhamdulillah, a baraka baake, m be jiibeerilaalu bee kontoŋ na mennu ye a loŋ i be jiibeeroo la ɲiŋ waati na, komi i ye a fo ɲaameŋ, banku dookuwo lemu. M be KMC nkoolu bee daani na, Ala kaŋ, Kiilaa kaŋ, please, sako NPP nkoolu, ali finti ali taa kartoo fayi May 28, lafita UDP bondi la KMC le, i si a je we can have better KMC. Wo te noo la fo NPP nkoolu, alitolu le be finti la, ali ye taa kartoo fayi a ɲaama, ntolu le siyaata in KM, ŋa i daŋ kartoo meŋ na presidential election, m be n na statistic taa kaŋ wo le to la, ŋa i daŋ meŋ na the difference is 32,000, anduŋ meŋ maŋ kartoo fayi NPP a taata fo 55,000. Aniŋ n na wuli 20 sotoo to, n niŋ a la n na ɲiŋ doolu kaŋ doroŋ, we are done with them. So, ali abaraka baake, alitolu mennu ye a loŋ ko ali be jiibeeroo la, n ŋa ali tentu, n ŋa ali jayi. A maŋ a fo 20 votes, a maŋ a fo 200 votes. 20,000, ɲiŋ no la n na ɲiŋ kaŋ. He is talking about 20,000 votes. Yes. So, a beteyaata, kummaayaata, baadiŋolu, lamoyirilaalu, jiibeerilaalu, fannaa fannaa, bankoo kaŋ, bankoo ye banta la, waatoo ye n so jaŋ ne to. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali waati niŋ miŋ jani puru ka tara n fee, bituŋ ŋa kibaaroolu miŋ soto ɲiŋ tembeŋ na, aniŋ ŋa kacaa miŋ soto, wo le keta n niŋ Fafa Sanyang teema ti miŋ ye a loŋ ko NPP la ŋanaa baa loŋ, because ŋa a loŋ ko a ka stand baake le puru NPP ka a je ko. Bari i ye failure fula soto, a maŋ so wo dulaa la. Bari miŋ ga naa important, waatoo banta le fereŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ŋa muwaŋ satala tentu, ŋa a jayi tumoo na ŋa commence bismillahi rahmani rahim, ŋa kumfaa alhamdulillahi. Aniŋ ali baadiŋ maa Nene Mesi Bojang, Fafa Sanyang, Bitiloo programme. Bye bye fo saama.